Nunnak damnak a kan petu kan Pathian a hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. Nihin kan pumhnak hi Bawipa nih a kan telpi a nungmi thangṭhatnak a si tiah kei ka feeling a um. Zeitindah nan feeling um cio ka thei lo. Praise and worship kan sakmi zong Bawipa nih a kan telpi tiah kei ka nunnak ah a um. Midang cio zong cutin nan ruah lai tiah ka ruah. I nihin ni caan ah hin tukum chungah kei thawngṭha ka chim a donghnak a si lai caah ka tlangtar nan zoh tikah ya mah bantuk hi zeitindah si tiah nan ka ti te rua lai ka ti nain hohmanh nan ka ti lo. Nan ka ti lo i Pathian hngalhmi ya Pathian cu zeizong vialte a hngaltu bawi a si ṭung. Ya ma cucu tlang ah a tar tiah nan ka ti te lai ka ti nain tutiang nan ka complain lo i tutan ah i ruah ṭi hna u sih tiah ka duhmi cu Pathian nih a hngalhmi si aa theimi zumtu Pathian nih a ka hngalh ko ti aa theimi innchungkhur khar Pathian nih a ka hngalh ko ti aa theimi hruaitu zumtu pakhat cio kan nunnak ah hite hi Joshua nunnak zoh in zohṭi hna u si ti kha tuzing caan ah sawm kan duhmi hna si. Bible Cathiang ka rak rel ta lai. Joshua dal khat cang nganak in ka rak rel lai cang kuanak tiang ka rel lai. Na nun chung vialte ahohmanh na hmai i a dir khomi an um lai lo. Moses sinah ka um bang khan nangmah chin zongah ka um lai. Kan deuh lai lo i kan hlaw fawn lai lo. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah. Zeitintiah an pupa hna sinah pek awk in chiat ka rak ser cangmi ram hi hi mi hi na coter hna lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ning in ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh, keh ah siseh, i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chung aa ṭialmi vialte ning in tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazei na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Pahnihnak ah cang dal 24 cang 14 cang 15 tiang kha ka rak rel ṭhan lai. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumhtlak tein ṭuan tuah u. Tiva khattelei ral le Izipt ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an rak biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le kan innchungkhar kei le kan innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram seh. Joshua cauk khi a ningpi i kan rel tikah zei kong dah a si tiah cun Pathian nih Abraham sinin khuaihliti le cawhnuk in a khahnak ram ah na mi hna hi na tefa hna hi ka pek hna lai tiah biakamnak a rak tuahmi kha Moses nih a hruai hna i a luhpi khawh hna hlanah Moses cu a thi i Moses thih hnuah Bawipa nih Pathian nih atu i Joshua cu rian a pek i hi Joshua cauk kan rel a si ahcun Bawipa nih a sinah bia a kamh i tuah dingmi le hrial dingmi le tuah lo dingmi vialte kha ṭha tein a chimh dih hnu ah cu Bawipa i a chimhmi cu a mi Israel miphun pawl a hruai dingmi hna kha a chimh ve hna i an lung a fian dih hnu ah Bawipa pekmi khuaihliti le cawhnuk in a khatmi Kanaan ram an va lut. An va lut i ral an va do thluahmah i ral an teinak ram an lak tikah Israel miphun phun 12 kha ṭha tein ningcang tein ram i cheuhnak le a donghnak ah Joshua nih a thih lai ah a sia a herh tukmi biacah a mipi hna sinah a cahmi hna kha kha kong kha a si. Cucaah cun hi cauk hi Word Biblical Commentary a ṭialtu caṭialtu nih cun zeitindah a ti tiah cun Joshua cauk i a chungmuru cu God is the Lord of history. Pathian cu tuanbia i a bawi a si timi a langhternak a si tiah a ti. Cun zeidah a um rih tiah cun Bawipa nih bia a kamh hna i Bawipa nih bia a kamhmi hna cu khuaihliti le cawhnuk in a khatmi ram co ding kha kal ding kha cuka va lak ding kha Bawipa nih a kamh hna. Sihmanhsehlaw cu an tuah khawhnak ding ahcun zeidah a pek hna tiah cun leadership i hruainak timi kha the means ah a chiah te. Cu Bawipa nih a pekmi hna a tinhmi hna an va phak khawhnak ding caah hruai thiamnak, i hruai khawhnak, hruai ṭhatnak kha hi tining hin nan i hruai lai i kan pekmi hna ram nan lak lai tiah a ti hna a ti. Cu ahcun reward ca i a chiahmi cu laksawng ca i a chiahmi cu ram va co, ram va tin kha a si tiah a ti. Kum 2000 le kum 21 lio ah hihi Miles Mason family law pawl nih research an tuahmi si i kum 2000 le kum 21 ah American ah hin an ti. Nuva ai ṭhenmi a tlangpi in anmah i research an tuah khawh tawk an rel hna tikah tingruk le thong 30 le 500 le minung panga an si an ti. Cucu ai ṭhi-ummi 100 ah zeitluk percent dah an si tiah cun 44.2 100 ah 44 cung deuh vak hi nuva nih hin ah US ah ai ṭhenmi an si ti kha hika hin anmah nih research an tuahnak ah hmuh khawh a si. Pathian kan thei, Pathian kan thei kan i ti caah kanmah le kanmah Khrihfa tiah kan i au. Sihmanhsehlaw nihin zumtu hna nih khat lei kam ah kan tlolh deuh hlah maw tiah tuchun caan i thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nih a kan thei ve maw? Pathian nih hngalh ve mi kan si maw? Cu Pathian hngalhmi kan si hi teh kan i thei maw kanmah nih? Zei ruangah mah lawng nih rak theih cu kan hawinu nih Jekuku a lar lio te ah khan a si i Kawlram minta Jekuku lar lio te ah khan Jekuku a poi ning bak cu shopping mall ah kan i tong le dawkaw a ka chawn bak lo cu. Ya nan i thei maw tiah kan ti hna tikah ka theih si Jekuku cu ka theih si. Kap khat lawng i theih cu khat lei a theih ve lo ahcun zeitik hmanh ah communication a ṭha bal lo. Pehtlaih ning a dam bal lo, pehtlaih ning a dam bal lo. Chungkhar hi tluk an i ṭhennak an ruah tikah American ram ah chungkhar kan i ṭhen tuknak ruah tikah Khrihfa biaknak hruaitu tampi nih an hmuhmi cu Bawipa kan ṭih lo caah a si ti hi a phian chuahmi a si. Bawipa ṭih loin chungkhar kan dirh caah Bawipa ṭih loin chungkhar dirhmi nih cun i ṭhen hi a donghnak a phichuak a si lengmang ti kha an hmuhmi a si. Zumtu kan nunnak zongah Joshua nunnak zoh in hin Bawipa kan theih tiang lawng si loin Bawipa nih a kan theih dih dakaw. Mathai thawngṭha chungah a chim bantukin kan lu cung i a ummi samfa tiang a rel dihtu Bawipa a si dakaw. Bawipa nih a hngalhmi ka si ti kan i theih lo ahcun nifatin kan nunnak hi mah thlarau in hruai a fawi te. Hruaitu kan si tik zongah nifatin Bawipa nih a ka hngalh dakaw, Bawipa nih ka tuahmi a hngalh dih dakaw ti kan i theih lo ahcun mah popularity caah mibu zong hi hman a fawi te. A hleice nihin ni ah kan ram nih harnak a ton tikah organization kip a phuih kip in phaisa kholh a si. Caan tampi ah thinlung a fak ngaingai ṭheumi cu kan pekmi hna minung sinah kan phaisa hi a phan taktak maw ti hi ruah lo awk a ṭha ṭheo lomi a um. A harmi kan ram kan miphun kan dawt ruangah hi rian hi kan ṭuan maw asiloah mi cung cuan duhnak caah dah kan ṭuan ti zong hi kan zoh, kan tuak, kan ruah a herh ngaingai rua tiah ka ruah. Mi cheukhat nih bochannak he nan rak ka hal tawn tikah khoika dah bawmhnak hi kan pek ah ṭha tiah nan rak ka hal tawn tikah kei cu fiang tein kan timi hna cu auditor a neimi audit a tuahmi sinah kei cu bawmhnak ka pek e tiah kan ti tawn hna. Ka chim duhmi cu kanmah nih Bawipa kan theih tiang lawngin zumtu kan nunnak hi kan nun a si ahcun Bawipa nih a ka hmuh ve dakaw e, Bawipa nih a ka theih ve dakaw e ti a thei lomi kan tam tuk tikah ningcang loin khuakhan le ningcang loin khuasak hi fawi tein kan kal sual lengmang tawn. Chim caan a si ko tiah ka ruah caah ka chimmi a si. Joshua hi Bawipa nih a thim tikah zeidah a tuah tiah cun ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kal timi kha a fial. Ṭhawng ngai in va kal law gym khi va tuah law na thazaang ṭhawnter law ti kha a chim duhmi a si lai lo. Kim Jong Un hna khi a ṭhawng ko cu mu. A ral zong a ṭha bak cu ahohmanh ṭih hna lo cu mu vawlei cungah. Putin zong ahohmanh ṭih hna lo cu mu. Nan annih an ral ṭhat ning khi Pathian nih hika hin Joshua a chimmi a si lo. Putin ralṭhat ning cu mi thahnak caah vulei ca i chiatnak chuah dingah amah nawlneihnak le amah sining a hmunh khawhnak ding caah mi zei an thih hmanh a poi lomi ralṭhat a si. Kim Jong Un bantuk ralṭhatnak zong khi mah pennak a hmunh khawhnak hnga ding ahcun milu zeizat an thih zongah poi i a ruat lomi mah ca i ralṭhatnak khi a si. Hika hin Bawipa nih Pathian nih Joshua kha ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um a ti tikah hi tiang hi a dih lo. A pehmi cu zeidah a si tiah cun Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein na kal khawh nakhnga ding caah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um a ti. Kalter a duhmi kha mi va tei le mi va ṭhuat men kha a si lo. Bawipa nawl kha Moses sinah Pathian nih a rak pekmi nawlbia kha ningcang tein a zulh i a orhlei ah siseh a kehlei ah siseh a pialtaknak hnga lo ralṭha in um a fial i Pathian nih ṭhawn a fial. Joshua a nunnak ah duh a nun tukmi cu hruaitu a si hlan ah Exodus dal 17 caang kua kan zoh a si ahcun Moses nih a auh i Joshua kha Rephidim ah va kal law Amalek mi hna nih kan mi Israel mi pawl an kan doh cuahmah cang caah mi tlawmpal i lak hna law va kal law va do u tiah a ti. Joshua nih nawl ngai tein a kal i Israel mi tlawmpal he raltu khomi he ai lak hna i Rephidim ah Amalek mi cu an va kal i an va doh hna. Hi Bible ca hi kan theih lengmang mi si. Cu lio ah cun Moses le Aaron le Hur nih tlang cungin an rak kai i an kut Moses nih a rak thlir i A kut a thlir deuh paoh ah ral an rak tei hna i a bat tuk i a kut a ṭhumh deuh paoh ah Joshua le a mi hna cu ral an rak sung timi kha kan hmuhmi a si. Joshua timi hruaitu ai thokka in Bawipa ṭhawnnak in ral a domi pa a si. Bawipa hruainak ai rinhchanhmi pa a si ti hi fiang tein Joshua cauk ah kan hmuhmi a si. Nihin ni ah Bawipa nih nang le kei zong innchungkhur khar ca siseh, Khrihfabu ca siseh, kan mipi, kan Lai mipi ca siseh, hruaitu dingah chiti thuhmi, thimmi tampi nan um hna. Zeidah na ṭhawnnak a si? Zeidah na ralṭhatnak a si? Kan ralṭhatnak hi a hmun lomi suingun tangka hna a si sual ahcun chikkhat ah a ziam dingmi a si. Kan ralṭhatnak hi zungzal kan i nunpi lo dingmi thiamnak le fimnak le muidawhnak le neihchiah hna a si ahcun cucu zungzal a hmun lomi a si. Joshua cu Pathian nih ralṭha in ṭhawng in kal law na mipi kha hruai hna a ti tikah cu a ralṭhatnak cu amah popularity ngahnak ca ding kha a chim duhmi a si lo. Bawipa kha ṭih law a nawlbia kha zul law Bawipa cawnpiak ning tein na zulh ahcun khua-awng na tong lai a ti. Na orhlei le na kehlei in na pial sual nakhnga lo ding caah Moses sinah ka rak pekmi phungbia kha a chun a zan in na ruat lai a ti. Khrihfabu ah hruaitu ah mipi nih an in thim hna tikah kan hruaitu hna Bawipa nih a kan pekmi Baibal ca phungbia hi voi zeizat dah kan ruah i hi ruat bu te hin Khrihfabu kan kalpi taktak maw? A kan hruaitu bik Bawipa bia a si taktak maw? Nangmah ruahnak dah a si? Keimah ruahnak dah a si? Bawipa bia, Bawipa phung bia in kan i hruai lo a si ahcun cu Bawipa bia ṭihzahnak kan neih lo a si ahcun kanmah nawl in hi Khrihfabu hi caan saupi kan kalpi kho lai lo. Bawipa hna zong kan tla sual hnga lo. Cu ve bantukin innchungkhur khar zong a si. Zumtu pumpak cio kan nunnak zong a si. Bawipa nih ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um u tiah Joshua ti bantukin nihin ni ah a kan ti ve. Kan ṭhawnnak cu a biathiang ah kan ralṭhatnak ding cu Bawipa bia a si awk a si. A kan hruaitu bik cu Bawipa bia a si awk a si. Kan i zohchun bikmi le kan hmai lam a kan saktu ding cu Bawipa bia a si awk a si. Cu lawnglawng ahcun chungkhar hi hmai ah a kal kho ding a si. Khrihfabu zong hmai ah a kal kho ding a si. A pahnihnak ah Joshua mi hruaitu ṭha a sinak cu miding a si. A ding i biadik a ṭanh. Kawl holh i hlan ta usih law Jaw ta yin za makhuai cha bu ti khi si. Joshua a nunnak ah. Tahchunhnak ah cucu khoika dah fiang tein kan hmuh khawh tiah cun Jericho khua an va tuk i Jericho khua an va tuk tikah Pathian nih a timi hna cu kha a chung i a ummi vialte sui ngun chawva zong thil le ri zong nan va hrawh dih lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu ahcun nawl a ngai lomi Akhan timi pa nih zeimawzat kha a fir i a lak i a thuh. Cu tikah ai khua doh ding an si tikah Pathian a lungai lawm lo i Pathian an sinah a um ti lo i an sung thluahmah. Bawipa a chawnh ṭhan. Ka uar tukmi cu harnak a ton tikah Bawipa sinah Bawipa kha consult a tuah. A nupi consult a tuah hmasa lo. A fa a chawn hmasa lo. Ai bochanmi a chawn hmasa lo. A lungre a theih tikah Bawipa a auh i Bawipa nih a timi cu na mi nung lakah ka nawl a ngai lomi a um tiah a ti. Akhan cu a donghnak ah cun a sual an van hmuh tikah Akhan cu an lak i lung in an cheh i mei in an khangh. Hi zawn ah hin ka ruat ngai. Kannih cungah hin bantuk tlung sual sehlaw ningcang loin Bawipa duh ning loin a nungmi um sual u sih law ai anih cu ka pu a si le aw anih cu ka fa a si le anih cu ka mo a si le ti hi kan biachahnak a si lai tiah ka ruah. Joshua he kan i lawh lomi Joshua cu a ding lomi pa, Bawipa nawl buarmi pa, Bawipa duh lo ning in khua a khang i a tuahmi pa a hmuh ahcun zei bantuk minung a si kha a kher lo. Biahmaan a ṭanhtu hruaitu ṭha a si. Cu bantuk hruaitu cu nihin Laimi miphun nih kan herhmi a si. Chungkhat a ṭanhmi chungkhat a dirpimi hruaitu kan herh lo. Mah phun lawng a ṭanhmi, mah pengtlang lawng a ṭanhmi hruaitu nihin ah hin kan herh lo. Cu hna pawl kha kan lorter hna chung paohpaoh cu kan chung in kan zaw peng ko lai Lai miphun. Kan dam khawhnak hnga ding ahcun Joshua bantuk paral ṭha kan herh. Ningcang loin thil an tuah tikah ningcang loin bia a khiak ngamtu An tuah ning hoih in bia a khiak ngamtu pa, hruaitu ṭha, Bawipa thimmi chungkhar pa bik kan in herh hna. Chungkhar nu bik kan in herh hna. Kan fale nih ningcang loin drug an hmang an zuk tikah chimh ngam lomi cu nu le pa tampi nan si. Nu le pa tampi kan si. Zeiruangah a dingmi thil kha hmuh kan duh lo i kan fa nih a tuah lai lo tiah nu le pa nih kan phehpiak hna. Cu bantukin nu le pa nih kan pheh cang ahcun zeitindah kan fale cu an ṭhat khawh ti hnga? Zeitindah kan fale cu hmai ah kan kalpi khawh hna lai? Kanmah kan nunnak ah pei lih nih a kan hruai i lih chim kha kan i foih tuk cu. Joshua cu a dingmi hruaitu a si. A mi Israel mi a hruai hna tik zongah dinnak in a hruaitu hna a si. Dinnak in bia a ceihtu hna a si. Paul David Tripp nih Parenting 14 Gospel Principle timi a ṭialmi cauk ah thil pahnih a langhtermi hi von in hrawm hna ka duh. Chungkhar tampi ah a ti. Telefa Bawipa nih a kan pek tikah silo sile nupi pasal Bawipa nih a kan pek tikah mi cheukhat kan lungput ahcun I'm the owner owner lungput kan nei a ti. Ngeitu ka si. Nupi kan ṭhit tikah ka ṭhit hnu hnu hi ka nupi cu ka ta na si. Thilri bantukin neih ai duhmi. Telefa kan neih tik zongah ka fa cu ka ta a si. Tiah mah ta a ruatmi kan um. Cu hna pawl i nunnak ah cun zeitik hmanh ah biaceihtu kha anmah an si zungzal a ti. An fa kongah, a va kongah, a nupi kongah biaceihtu nawlneihnak sang bik a neitu cu amah a si zungzal a ti. Zeiruangah this is mine, ka ta a si timi lungput in a nei. Cucaah cun a fa zong kha siter a duhmi cu a nu ai lunghmuihmi, a nu lung a lawmhtertu fa siter dingah ai zuam a ti. Cu hna pawl nih an tlolh tawnmi cu result lawng kha an zoh i ngeitu lungput a neimi nu le pa nih cun zeidah a tuah timi the means a tuahmi a lam kha zoh an philh zungzal a ti. Tahchunhnak ah a fanu nih a fapa nih phaisa zakhat a rak ngah tikah ka nu hi phaisa hi kan pek tiah a pek tikah a nu ai lawm tuk. Hal a philhmi cu ka fa zeidah na tuah i hi zakhat hi na ngah ti kha a hal ti lo ti. A phichuak ah ai lawmmi nu le pa. Zeidah ka fa nih a tuah ti a ruat ti lomi nu le pa. Hi pawl hi owner lungput a neimi an si ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi vawlei ah a kan ser tikah nupi a kan pek zongah pasal a kan pek zongah telefa a kan pek zongah a neitu si dingah a kan pe lo a ti. Ambassador si dingah a kan pek a ti. Bawipa sin a phakpitu, Bawipa lam a hmuhsaktu, Bawipa sinin a nunnak pial lo dingin a hruaitu ah a kan fialmi a si ti. Cucu nihin ah USA a ummi chungkhar tampi Khrihfa chungkhar ai timi zong nih kan tlolh tawn caah kan fale nih Bawipa sunparnak an langhter kho ti lo. Kan vale nih Bawipa sunparnak an langhter kho ti lo i kan nupi le nih Bawipa sunparnak an langhter kho ti lo. A neitu na si lo. Bawipa sunparnak ding caah na nupi cu Bawipa nih conghhramh dingah an pekmi a si. Mi fanu dawt dawt nan ṭhit nan ṭhit i a nunnak caah security hmanh nan pek khawh lo ahcun nupi ṭhit lo hmanh a ṭha deuh. Mi fa dawt dawt pasal kan i ngeih i kan dawt khawh ṭung lo ahcun a piuci kan ṭuan a ṭha deuh. Bawipa sinah ti le fa nei dingin thla kan cam i kan hal i Bawipa sin hmanh kan phakpi khawh ṭung hna lo ahcun Bawipa biaknak hmun hmanh ah kan kalpi khawh hna lo ahcun fa kan ngeih lo a ṭha deuh. Dinnak kong he pehtlai in USA thil a cangmi kan politic hei ti usih law tlawmpal te vun chim ta chih ka duh. Party ngan pahnih a um i Democratic le Republican a si ti cu zapi nih theihmi si. Donald Trump nih president a vun ṭuan tikah voihnih tiang impeach an tuah. A president sinak in thlak dingin zeitik hmanh ah i cuh kho ti lo dingin an ti i cu ahcun House kha Democratic nih an rak tlaih lio a si tikah voikhat voikhat impeach tuahnak ah hin a ti. Yahoo i a ṭial ning a si ahcun 11.5 million a dih ti Yahoo Finance i a tuah a ṭial ning a si ahcun. Sihmanhsehlaw hi Donald Trump USA Today i a ṭialmi Devon Link timi a ṭialmi ahcun Donald Trump voihnih impeachment an tuahnak ah hin dollar 33 million a di a ti. Ka ti duhmi cu Bawipa nih a ram caah a ram riantu dingah a thimmi hruaitu an si hna nain pakhat le pakhat i elnak le i dohnak kha fak tukin an kalpi tikah kan ram caah ṭuan ding a si timi kha tampi an tlolh i nihin ni ah party politics party pakhat le pakhat i huatnak ah a chuak. President pakhat Republican lei ah chuah a si ahcun Democratic lei nih ṭuan kho loin an tuah i atu ah House ah Republican an von lal ve i zeidah an chuahpi ṭhan tiah cun Hunter Biden case kha a thar in an von chuahpi ṭhan i rian ṭuan kho loin i tuah kha a si. Cucu a dingmi hruaitu sinak ah kan ngol a hau. US ah khuasami kan si tikah hi kan politic pi hi Khrihfabu chung hna kan i luhpi sual lai ti ka phang ngai te. Party politics kan um ahcun kan thihnak a fak sual lai. Bawipa ca tu ah ṭuan hna usih. Nubu kan um, nubu hmanh ah junior kan um i senior deuh kan um. Kanmah kap hnih kan i doh a si ahcun zeitindah Bawipa cu a sunlawi ti lai? Zeitindah Khrihfabu cu a dam ti hnga? Ṭhawn kan i cuhnak ding a si lo. Kan ṭuan ciomi, kan department i kan tuah ciomi tu hi Bawipa nih sunparnak a co ding khi a si. Bawipa nih sunparnak a co ding a si. Miding a hmaanmi, a hmumi, mifel a hmaanmi, a hmumi hruaitu kan vulei zong nih a herh i khoika kan community paoh ah kan herh. Cun Kaleb le Joshua cu number 13 ah Kanaan ram va ngiatu dingah Moses nih a rak thlah ṭhan hna. Hruaitu a si hlanah cu ahcun an phun pakhat cio in minung pakhat cio a thim hna i minung 12 kha Kanaan ram va ngiau zeidah an law tiah a rak thlah hna. Cu tikah minung 10 nih cun report an pek ciammam i Kanaan ram minung cu mi ngan pipi an si, an ṭhawng tuk, kan tei kho hna lai lo. Lungdong taktak in report an pek. Cu lio ah cun Joshua le Caleb cu an timi an chimmi te hi ka uar tuk. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cun cu rammi cu ṭih hna hlah u, kan ca rawl pei an si ko cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei a um cu ṭih hna hlah u, tiah an chim. Teitu lungput a neimi hruaitu. Teitu lungput positive mindset a neimi hruaitu a sinak hi hika hin hmuh khawh a si. Cu tikah mipi nih ngaih an duh lomi le theih an duh lomi kha a chimh caah lung tiangin cheh an rak timh hna. Mipi nih lung in cheh an zalh hna tiah caang hranak ah cun ai ṭial. Joshua a nunnak ah hin Bawipa sinin a rami bia Bawipa nih a theihtermi bia a chim tikah aho lungcheh lai zong a ṭih bal lo. Aho nih sik lai zong a ṭih bal lo. Aho nih thangchiat lai zong a ṭih bal lo. Cu bantuk hruaitu chungkhar ah kan pale hna Bawipa nih an herh hna. Nu le hna Bawipa nih a kan herh. Kan fale kongah dinnak a chim ngamtu Khrihfabu kan i hruainak zongah a dingmi hruaitu kan i herh. Pathumnak ah Pathian nih khuaihliti le cawhnuk in a luangmi ram ah kan pek hna lai a ti tikah hin cawhnuk le khuaihliti in a rak luang cia i inn hna kha a ciasa in an um i an va kalmi si naisai lo. Lungfak tuk a simi cu Khrihfabu dawtnak in kannih zong Israel ram kan va lamh khawh ve tikah Hlanlio i Israel Jerusalem temple pi a rak umnak hmun ah hin Muslim nih hmunhma an lak. Cu ahcun Judah phunṭanh ti Zealot pawl ti an ruah deuhmi hna an cabek sam ai tan lomi ai thlah deuhmi pawl hna cu biaknak phunṭanh ti an ruahmi hna cu cuka chung i an i helham tikah hin ralkap nih an zulh hna. Anmah ram ciacia rak simi Bawipa nih a rak pekmi hna hmun thiang a simi ram ah atu ah miphun dang nih biaknak dang nih an von lak tikah cuticun an tuah hna. Ka hei ti duhmi cu nihin ni tiang hmanh ah hin Pathian nih a pekmi hna a thimmi hna minung an si nain an ram ah hnangam tein an um kho rih lo. Pathian nih khuailiti le ka cawhnuk in a khatmi ah kan kalpi hna lai a ti nain mi dawkaw an va tuk chom hna cu. Ram dawkaw an va lak chom cu a ciasa in Bawipa nih hin thluachuah ram ah kan hruai hna a kan ti hin zeihmanh a kan chiah piak cia lo timi kha chim ka duhmi si. Joshua le minung hna zong thluachuah ram ah Bawipa nih a hruai hna nain an taksa in an kut in ral an va do i an kut in inn le lo an va ser chom. A ṭialtu a um lo i Anonymous nih an ṭialmi ah marriage box timi te khi ka duh tuk. Cu chungah cun zeidah a um tiah cun minung tampi nih an ti. Nupi ka ngei lai i va ka ngei lai tiah an i timh tikah an i ruahmi cu chungkhar ah kan rak lut lai i dawtnak a khat lai i remnak a um lai i ngaihthiamnak a um lai i theihthiamnak a khatmi kan dirh colh lai. Cu chung bawm chungah cun kan lut lai tiah an ruah a ti. Asinain an ruah ning an rak i palh a ti. Marriage box timi i ṭhitumnak bawm timi cu a hramthawk ahcun zeihmanh a um lomi empty box a si a ti. Cu a lawngmi pi bawm chungah cun nu le va kan rak i um, kan innchungkhur khar kan ser kan ti tikah kan rak luh khi a si ti. Dawtnak a sanhtu ding kha nangmah na si. Ngaihthiamnak a chungah a sanhtu ding kha nangmah na si. Thinsaunak a sanhtu ding kha nangmah na si. Dawtnak a sanhtu kha nangmah na si. Na va lawng na sanhter a si ahcun cu marriage box pi cu zeitik hmanh ah a khat lai lo. Nan pahnih in kan sanh hna lai i telefa kan neih tikah kan fale zong nih an sanh ve lai i cu chungin cun cu marriage box cu caan a rauh tikah a khat chin lengmang dingmi bawm chung i luh khi a si ee a ti. Dawtmi hna, a tlam a tlingmi chungkhar dirhka in hohmanh kan um lo. American kan phak ah bawm pakhat he bag pakhat he a phanmi lawng te kan si. Nihin ni ah Bawipa nih inn ṭha lo ṭha in thlua kan chuah. Cu chung vialte ahcun kanmah tein struggle kan tuah a hau. Kanmah tein kan si khawhnak in kan fale zong Bawipa an theih khawhnak hnga ding caah Bawipa kong chimnak hmun ah kan bat tuk buin kan rak chiah hna a hau. Kanmah zong nih kan bat tuk buin kan i hnek i thla kan campi hna a hau. Bible kan relpi hna a hau. A palinak ah teinak an hmuh tikah khua pakhatkhat an va doh i miphun pakhatkhat an va chimh khawh hna tikah Joshua nih a mipi pawl remind a pek pengmi hna cu kha hihi Bawipa nih ral a kan teipiak hi ee ral a kan teipiaktu hi Bawipa si tiah Bawipa kha sunparnak a pek zungzal. Bawipa ṭhawnnak thawngin dakaw hihi kan tuah hi ti hi a chim zungzal mi si. Dennis McGowan nih sermon a ṭialmi ah minung pahnih kong a ṭialmi te chim ka duh. Hawikom pahnih ai daw tukmi lampi an i tong ti. A hawipa cu a mithmai chia tuk i a hawipa cu Bawipa sinah lawmhnak a neimi a si tikah hmaipan tein a hawipa cu a va chawnh a ti. A hmai rak chiat tuk a hmuh tikah a khuaruah a har. Ka kawi zeidah cang tiah a hal an ti. A luan ciami zarh thum ah khan ka pu a thi i phaisa thong 40 a ka rauh tak tiah a ti an ti. Wow, Bawipa nih an dawt tuk ning cu tiah a van ti an ti. Cun jia cu tluk i phaisa thong 40 an pek ahcun hi tluk in na hmai chiat a ti ṭhan. A leh ṭhanmi cu a luan ciami zarh hnih ah khan ka theih bal lomi ka cousin a thi i a life insurance ah thong 85 keimah nih ka co tiah a ti an ti. Wow, Pathian thluachuah na dong tuk cu tluk na van ṭhat cu Bawipa nih an dawt tuk tiah a hawipa cu rak i lawm an ti. A luan ciami zarh khat ah khan ka pi a thi i phaisa ting hnih le thong 50 a ka rauh tak ṭhan tiah a ti. Ya cuti siah cun hi tluk lawmmam hin na hmai chiat i na mit hmai chiat kun tiah a van hal tikah tu zarh ah zeihmanh ka ngah ti lo ti an ti. Hakkauhnak nih kan nun a tuam a si ahcun kan thlawh lomi kanmah thazaang a si lomi phaisa mi nih a lakkai an kan pekmi hmanh ah diriamh a um lo. Fangkhat an kan pek ahcun i lawmh tuk ding si kan thlan tin kan ṭuanmi a si lo. Sihmanhsehlaw hi pa hi zarh thum lio ah thong 40, zarh hnih lio ah thong 85, kan hnu zarh ah ting hnih le thong 50, a nunnak ah Bawipa nih a luanter bu ah Bawipa a thangṭhat kho rih lo. Dawtmi hna, Bawipa thangṭhat maw kan i thim lai? Lungretheih dah kan i thim lai? Na chungkhar ah khin Bawipa thangṭhat nai thim a si ahcun nifatin coffee te na din khawhmi hmanh khi Bawipa sin ah lawmhnak bia chim zungzal ding kan si. Nifatin ei awk rawl kan hmaika i a um khawhmi le a ei kho rihmi kan si hmanh hi Bawipa sinah lawmhnak bia chim zungzalmi kan si awk a si. Sihmanhsehlaw lawmhnak bia chim lo nai thim a si ahcun million man inn ah na um lo caah Bawipa sinah na zai peng ko lai. Motor ṭha nai cit lo caah na zai peng ko lai. Na nupi hawi bantuk nupi bantukin phaisa a kawl khawh lo caah na zai peng lai. Zai maw, a zaimi maw kan si, Bawipa sinah lawmhnak bia chimmi. Joshua cu teinak pakhat khat a hmuh tik paoh ah Bawipa sinah lawmhnak a chim. A donghnak ah mipi cu a thih lai a phak tikah Joshua nih a von pumh hna i bia a cah hna i kha i thim u. Biak ding pahnih nan nei. Nan pupa nih an rak biakmi le nan ram i a rak ummi minung nih an rak biakmi a nung lomi Pathian maw nan i thim lai? Ral a kan teipitu Bawipa dah nan i thim lai? I thim u tiah a rak ti hna. A rak ti hna tikah an timi cu amah nih challenge a tuah colhmi hna cu zei nan i thim zongah kei le ka chungkhar nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan lai a ti. Bawipa lawng kan biak ko lai tiah a ti. Hi ah hin minung tampi cu rak kan thimter hna selaw kan pa he kan i ceih ta lai kan ti men lai e. Minung tampi cu rak kan ti ta hna cu ka fale ka chimh ta hna lai kan ti men lai e. Chim ka duhmi cu Joshua nih a nupi thinlung a theih khawh ning. A fa thinlung a theih khawh ning. Pathian biak kai thim zong ah hi an i thim ve ding a si ti kha Joshua nih a theih. Rochi Zalani timi nih research a tuah i November 11, 2022 ah khan a rak ṭialmi a si i minung pakhat nih zaran pakhat nih kan telephone hi nikhat ah voi 50 le voi 8 a tlawm bik kan on a ti. A tawng deuhmi telephone i rianṭuan deuhmi nih cun kan telephone hi nikhat ah voi 5000 le voi 427 kan thai a ti. A tawng setsai lomi nih cun kan telephone hi voi 2000 le voi 600 le voi 17 kan thai a ti. Sinain Bawipa sinah cun voi khat te Bawipa kai lawm tiah lawmhnak bia chimtu kan tlawm tuk si maw? Kan telephone tluk hmanh in Bawipa hi a herh lomi kan lo caan tampi ahcun. Joshua le a chungkhar nih cun Bawipa kan biak lai tiah Bawipa nih thim. Bawipa nih a kan hngalhmi Bawipa nih a kan hngalhmi minung kan si khawh ve nak hnga ding caah cun D.L. Moody i a rak chimmi bia te hin ka sermon a donghnak bik ah donghter ka duh. D.L. Moody nih hrai a rak lak i thawngṭha chim lio ah hi hrai chungah hin a chungah hin thli lawng te a ummi si. Zeitindah hi thli hi ka lak lai tiah a rak ti. Mi tampi nih mah thli a dawpnak kha la law sio le vacuum la law vacuum in dawp tiah ruahnak an rak pek. Cu ah a donghnak ah D.L. Moody nih a chimmi cu silo a pawng i tidur kha rak ka pe u a ti. Tidur cu a lak i hrai chungah cun ti cu a toi tikah kha thli vialte a kal dih cang a ti. Cu bantukin kan nunnak ah kanmah duh ningin Bawipa kan rak theih tawnmi vialte, kanmah duh ningin chungkhar kan hruai tawnmi vialte, kanmah duh ning nih a kan ukmi vialte kha Bawipa duhnak Bawipa a biathiang in thleng hna u sih. Cu thli cu Bawipa biathiang in thleng hna u sih. Bawipa he i chawnhbiaknak thlacamnak nun in thleng hna u sih. Cucu Bawipa i a hngalh vemi nun ahcun Bawipa nih thlennak rian a ṭuan. Matthai dal 7 cang 21 chungah Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw ka Pa duhnak a tuahmi lawnglawng vancung pennak chungah an lut lai a ti. Bawipa nih a hngalhmi minung cu Bawipa nih a duhmi an tuah. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.